Twenga TV Comedy. Yes sir. Hey. Satagura, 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 satagura. Oh, satagura, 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 mukama, satagura, satagura, satagura. Yamisoze musore iranukira Imana, ayiwe nimugabanye n'ayahandi karabaye. Uriko urasarase? Ndiko ndasaraka. Yo wa muhungu we. Wa muhungu wibihe? Yo ndakesa. Urazi jego no kudekora, urazi tiro nkuru mvanyemo. Je mugabo ubwo wewe riko. Urazi uburyo mvanyemo. Uburyo Hari bwa- n'ivyo mwinuma niga. Maniko jitiro umvanyemo je no kununira. Ndiko ndakubita igitari. Igitari hehe? Yo. Wenda hari ndakesera. ibitari mu cyumba ngaha dufite. Mama ya. Du du ndamamaye. Du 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 ibiki? Wamengo ndi yo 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 yo. Abantu gusa mutesha umuntu uryama je no kununira. Oya gusa nawe ntusubire kunyononera. Je- Mu gihe nza ko bagiye mu ivyo bihe. Ntusubire yo. Abona none iyo shasi beshaje no kununira sifina. Yemuga, oya je ndagusabye ntusubire kunyononera na jewe. Je narimo vyari birenze. Pumbafu mushenzi. Koma mara mama yako. Twenga TV Comedy. Yes sir. Hey.